Where they're hoping to get to. I mean, sure, these underworks are vast, but still. You think they want to join enemy lines? They're trying to get away from the war, the fights, and after what they saw, we can't really hold that against them. Why was I assigned to this unit? Ja, Buam, net denke, mitkomme. Zum Denke bin ich da. Deserteure. Oh, was soll denn das sein? I know what the captain said, but I hope you're not planning to kill him. Ah, da schau her. Wer ist das da? He's a great guy. Ich glaub, die suchen Ärger. He's fought a lot for Abundance. Buam, zum Angriff. Oh, er liegt schon. Der ballert da. Halt, den haben wir gleich. Und? Jawohl. K.o.-Schlag. Sehr schön, du, hör mal auf da. Du blöd, ha? Au. Und weg ist er. Warte schon, ha? Etwas Serum. Ich glaub, das Serum ist eine Währung, gell? Was, eine Überfluss-Soldatenuniform. Nimm mit. Das Zeug kriegen wir schon irgendwie los, gell? Und jetzt muss ich. Moment. Jetzt muss ich da hinten gehen. Moment. Hinten rundum. Was sagt der? Es wird gleich Nacht. Schiffe, ich hab keine Zeit dafür. Ah, da ist er, hä? Der Boris. Ja gut. Mal speichern, dann schauen wir nach. So you got me, Mancer. Good for you. How much blood did you spill along the way? You're nothing more than a lackey for Abundance. At some point, we've all felt the way you do about Abundance. But they just take and take until we're all used up. We are tired and want out. But they send you, another loyal dog, to drag us back. I fought my whole life for them. Today, for once, I'm gonna fight for myself. All right then, let's do this. Okay, Buam, Bossfight. Der Sergeant Boris. Was haben wir hier da? Schon wieder. Möchtegern-Rambo. Vorsicht. Bitte blöd, ha? Eine Granate. Moment, die brauch ich mal. Hund, du. Au, was kommt der her? Oder sie. Nein. Er ist auch mit Jeffrey, er liegt schon. Du blöder Hund. Vorsicht. Scheiße, geh mir weg da. Störst. Stop! Let me go. I am not your enemy. All I want is to live in peace. Please, I'm begging you. Boris entkommen lassen, verhaften oder eliminieren. Die hat gesagt, eliminieren, gell? Hilft nix. Looks like your time here's up, Boris. Orders are orders. No deserters left alive. That's fine. I'd rather die free than continue being a slave. Ja gut. So soll es sein. Also blöde Kuh, geh mal weg da. Ja, wenn die da. Scheiße, hier, Lorz. Ja gut, er is weg. Un auf den muss ich aufpassen, gell? Vorsicht. Ja, schieß einmal. Moment, jetzt komm ich. Gibt's Hiebe. Oh, Baby. Hier noch. So, mei, bitte blöd. Der Pumpgun. Ja, gut. Das war der Boris. Ja, da schau her. Sie sind einmal wieder fit. Sergeant Boris eliminieren. Den hab ich doch verhaftet, oder? Kann das sei? Ja gut, scheißegal. Weg is er. Okay, wie schaut denn aus? Wart einmal. Die Börse. Erstatte Bericht. Ah, das is auch noch. Was hinter mir? Was gibt denn hinter mir? Door's locked from the other side. Oh, da is zu. Ja, gut. Hat sich schon erledigt. Aber ja, über den Aufstieg. Wart einmal. Einen Punkt hab ich. Und den investiere ich diesmal in den Wächter, ha? Oder Kämpfer, besser gesagt. Upgrade, schneller Angriff. Den nehmen wir. Da haben wir 0. Da genauso, ja gut. Passierschein. Nagelpistole oder eine Präzisionspistole. Ah, die war besser schön. Und die kann ich recyceln. Weg damit. Unnötiger Ballast, gell? Brauch ich nicht. Kadettenhandschuhe. Boris-Gewehr. Ja, wart einmal. Das kannt ich doch. Das hat Schaden 40. Seht, das war besser. Dann tun wir das da recyceln. Ja, gut. Und dann tät ich mal sagen, zurück zum Major. Wo war denn die? Moment, wo geht denn raus? Ah, da vorne. Captain Major mag wissen, was passiert is. Da gibt es bestimmt eine Belohnung, ha? Zumindest hoff ich's. Für den ganzen Ärger. Hinauf. Ja, wart einmal. Hab ich vergessen. Da schau her. Respekt. Jetzt muss ich zurück in die Slums, oder? Tät ich moana. Und dann sollt ich vielleicht mal wieder zwischenspeichern gehn. Das vergiss ich ja gern. Darin bin ich Weltmeister. Sergeant Major. Das war doch gleich im Sieg, oder? Also, ich komm do net rein, schau. Scheiße. Die schaut so wichtig aus. Hab ich das aa vergessen? Ja, sag einmal. Ich vergiss ja alles. Okay, Leit, zurück in der Börse. Jetzt muss ich grad noch die Öde finden. Die war doch gleich ums Eck, oder? Hätt ich gemeint. Gradaus. Gradaus und nimmer der Nas noch. Ja, wart einmal. Dann schau ich gleich mal da um. Da kann ich doch bestimmt irgendwas verbessern, oder? Mei Jacken vielleicht. Die schwere Vori-Jacke. Die hat allerdings keine Flüssigkeitsregeneration. Das is scheiße, gell? Widerstand. Plus 2 %. Nemmer. Ja gut, mehr geht nix. Der Kampfstab. Untere Spitze. Obere Spitze und der Schaft. Was geht denn da? Chance auf Unterbrechung, plus 4 %. Nemmer das da. Die obere Spitze, dann nemmer mehr Schaden, ha? Dann hätt mer 23. Und wenn mer die untere Spitze nemmen, dann hätt mer 24, oder? Schon, gell? Ja gut, dann schon mal. Jetzt muss ich Bericht erstatten. Nicht, dass die nervös wird. Baby, da bin ich. You already back, Lieutenant Zachariah? Captain, report? Yes, Lieutenant. Rest assured, potential scandal's been abolished. Everything's in order. We managed to neutralize most. Some, unfortunately, escaped. Then you didn't act quickly enough. It should have been your priority, Lieutenant. Because of your failures, all we can do now is hope that the word doesn't spread. What was the fate of the sergeant in charge of the group? Sergeant Boris? He's been arrested. I take it some moral relativism stopped you from killing him? But now, because of it, we're going to have to face an internal investigation. The ASC will interrogate Boris, and even if a scandal's been avoided, our cracks will now be apparent to the powers that be. In spite of the less than perfect results, go find the quartermaster. He has your pay for this mission. Good. Moving on. We have new missions. A bit of a welcome change from the big chases. We've got state officials arriving in Ophir today, and an ASC warning that an influx of Aurora spies in the city are planning trouble. For security, the officials will be picked up in rovers outside the city and brought to the hangars, rather than coming through the station. We've got brigades tracking the spies, but you're gonna have to usher them through the slums and make sure they get to our quarters safely. No excuses. No failures. We clear? Questions, Lieutenant? Ja, so mal. Versagen. Die wollt einfach, dass ich unschuldig umbring. Pass auf, dafür gibt die Belohnung. Scheißegal, gell? Stuart, wie schaut denn aus? Hi. Lieutenant, how can I help you? Captain Eliza told me to come find you for my pay. Indeed, I've been expecting you. Here you go. Soldaten-Stahlstiefel, mehr net. Word on the street is that the locusts are swarming the underworks. Patrol gonna get it under control before the shit hits the fan? Unlikely. High Command's about as interested in the slums as they are the underworks. Why try to spit shine a turd? And what's it to you anyway? As it goes, little nuisances have a way of becoming big problems over time. Proliferation. And I'd be willing to pay to nip it in the bud now, before they start to hit our warehouses and personnel, too. Well, you'd have more luck killing them in their nests than hunting them one by one. Or you could booby-trap the tunnels and catch the rats while they roam. Your call. Zerstöre die Heuschreckennester. Ja, die sin noch. Eine fiese Invasion.